latsho elogwitho naliva isandi saligwitho lisitsho apha phakathi enhlizweni yami. Asifike ke sibulise mbukeli, sibulise kaloku kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enisibukele kuzo. Ngoko ke singena kwiyure yethu yesibini yenkqubo kwaye ke ngokuqinisekileyo asibuyi ngamva. Sesibethela ugqiba ngoku. Inkqubo yethu ke nesisithuthi sethu sithile sayifudumeza. Yiyo loo nto sithi kuwe khwela sowubhatele ngoba xa sikule ndawo sikuyo asinako ukuma siqhubela phambili. Uyayiqonda kaloku Nadia xa ugibele ibhasi bangathi ndi short left asimi ndawo akuna short left akuna after robot siyahamba Kheluhambe njimlo ke ukhalosa kalubisi umadlongothi ewe kaloku sakuphathelele inkqubo ithanda kunene naye uNadia. Inkqubo yakho ithandayo, inkqubo efudumeleyo, inkqubo yakho yasekhaya. Yachimbo. Ekhaya Jikelele. Imbongi kanene. Bukela sifika ngasigalelekile kule yure yesibini yenkqubo. Isande sithi dyulu kudu siviwe nakulowo nengxaki yendlebe. Xa silapha kusekuninzi kaloku kuzayo nangake amanye amanqaku siza kuphathela wona. Umongameli Ramaphosa umemelele ukupheliswa kwentshukumo zodushe eMiddle East ukanti ukubhubha kwabantu kwizikhukhula zase-KZN kuyanda namanye ke amanqaku oza kuthi wabone njengoba inkqubo iqhubeka njengoba setshilo ke uMadlongo ukuthi hayi sigalelekile siyaqhuba. Masiqhube masijonge siphala phambili kule yure. Kusweleke ipolisa elinye xebe namabanjwa amane kwingozi ekuhola wendlela u-M1 phakathi kweCollet Drive kunye ne-Athol Auckland phezolo. Luchani nginguleno sigusheshelo umhajo ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabona kude lendaba ezinabileko ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe nayomsebenzini uchinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Kusubeke imiphefumlo emihlanu kuquka igosa labakwantsasana kungquzulwana kulezithuthi kutshanje. Isithuthi samapolisa besithwele amabanjwa besuka enkundleni siye sagilana nesithuthi sohlobo lweFord Ranger emva komqhubi wale moto ethe wahluleka ukukulawula isithuthi sakhe kususela ukungavisisani kwakhe nomnye umqhubi nobeza ngqo kuye. Amapolisa amabini namabanjwa amabini abeniminyaka eyi-54 yaye kunikezwe ingxelo ngokulimala okumaqongo. Abahlali bommandla wasemachibini emtubatuba kumantla eKwaZulu-Natal bazama ukuvuselela amakhaya abo emva kokuba etshatyalisiswe zizaqhwithi ngempelaveki amakhulu abantu ashiyeke eswele. Abantu abathandathu baye basweleka kuquka nabantwana abahlanu. Amaqela olawulo lwentlekele athumele uncedo loluntu kwiintsapho ezichaphazelekileyo. Urhulumente usahlola ubungakanani bomonakalo. Lusaqhubeka ungquzulwano phakathi kwelizwe lamaSirayeli nePalestina. Uloyiko liyakhula lokuba le mfazwe ingayimfazwe enkulu kumbindi mpuma. Isirayeli ihlasele iGaza ngalentsasa kwaye inqwelomoya yayo ibethe izixeko ezithile emazantsi eLebanon ngobusuku bayizolo. Kusenjalo inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi iHamas ayinakubekwa tyala ngokuhlaselwa kwayo kwilizwe lakaSirayeli ekuqaleni kwale nyanga. Ukutsho oku ngethuba i-EFF ibiqhankqalaza ngaphandle kwendlu yozakuzo yase-Israel ePitoli izolo. Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Iqembu eliholwa nguJulius Malema nalo lizwakalisa ukukhala kwalo mayelana nodaba lwempi phakathi kwePalestina nezwe lakwa-Israel.
I-EFF ithi imi nePalestina kumnyama kubomvu ingakho nje ibisi ibhekishela ehhovisi lenxusa lakwa-Israel ukuyozwakalisa engahambisani nakho. In the West Bank, they are very worried because we don't know what's coming. We don't know what's coming. They invade the West Bank every day. They arrest people every day. They talk about their 200 hostages. We have 6,000 hostages in their prisons. Amalungu e-EFF aphume ngobuningi kanti ebengahambi kodwa ebehambisana namalungu ezinye inhlangano. What I have a problem with is the African National Congress that had a march on Friday, but they talk with a split tongue. They talk from both sides of their mouths. Umalema uthi sekuyisikhathi sokuthela kuleli kanye namanye amazwe asezwenikazi Afrika avale amahhovisi enxusa lakwa-Israel. You bomb a hospital and you say you are looking for Hamas, but you are killing innocent children. There is nothing wrong Hamas did. Umholo we-EFF uphinde waveza okufanele kwenziwe esinye seyitolo kuleli. Comrades, Woolworths has got a responsibility by end of this month to remove every product on their shelves that comes from Israel. Leli qembu lithi lizomemezela isinyathelo salo esilandelayo maduze nje ukuze liqinisekise ukuthi limi kuphi odabeni lwePalestina nezwe lakwa-Israel. Enkosi ngokuhlala nathi nesasibukele apha ekhaya Jikelele sibambe ngazibini ngenxaso yenu singalibali kaloku aba banathi pha ku SABC Plus yanibona isemi-realism illustration style bubugcisa bokubamba nokugcina umongo wefashoni ngokuchanekileyo uKamukhelo Mahlangu eneminyaka engama-25 ubudala wazalelwa khona pha ePitoli eMapupane uthose isidanga ke kwi-National Diploma in Fashion kwi-University yezobugcisa yaseTshwane on a National Diploma kwi-Fashion kanti ke uKamukhelo ungumzobi wefashoni ozimeleyo nowaziwa ngesimo sakhe sokuzoba esohlukileyo kunye nombono obugcisa ukusicacisela ukuba yintoni kanye i-illustration style okanye masithi i-fashion illustration uKamukhelo ulapha e-studio uzawusichazela ngako konke nemibuzo nayo uzayichaza kamuma sikubukele sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya Jikelele. Thank you so much for uba ube nathi. Thank you for inviting me. Enkosi. Ngaphambi kokuba sihlabele emgama nodliwano ndlebe yethu ngiyakubona ba uye waqina kuba umvandishela isiXhosa ungaxhalabi. Xa sithetha nge-fashion illustration intoni kanye? Fashion illustration is basically what it is. Fashion illustration. I design croquis, and then from croquis I design fashion models, and then from there I dress them according to design specifications, maybe from a designer or a client. Yes. And this is something that you started usemncinci. Ndiyafuna uqonda into yobana xa kuthiwa ubumncinci like ubuna ngaphi and zintoni ubuzenza ubungumntwana ezibonisayo into yobana this is where I am headed? Well, I've always been artistic. So I started at a very young age. I didn't realize how artistic I was until I got to primary. And then from primary, I started drawing, and then it came very easy to me naturally. So people around me are the ones that actually noticed that I am talented in this. I mean, you went as far as pursuing your studies. Wazenjani ngale course uyenzile? Research. I've done research, and I've always known ukuthi there's a course, there's a fashion course. So after my research, I found out ukuthi, okay, TUT offers this. I applied, and then after applying, I went on to study it. And it's like one of the people that you look up to nguye Kenneth Paul. Yes. I mean, ufikelele njani into yobana wazane naye and ungathi mhlawumbe from engaging naye, what is it that you have taken away? Okay, so Kenneth Paul was an American fashion illustrator back in the day. It's one of those people that when you search fashion illustrators, he shows up. He's very important.
he paved the way for us fashion illustrators today. So he was a fashion illustrator and in-house artist. Yes, so he worked for multiple publication companies such as Vogue, and he was very artistic. He knew his craft, and that's why he inspires me a lot. Yes. So uncembe unyathela ezinyathelweni zakhe. Yes, you can say that. Yes, That's really amazing. I mean, you mentioned that. I mean, you had to research while yakhona eTUT, and yakhala into bana mhlambe kuye kwakuthatha ixesha lingakanani le course oyenzileyo. And I mean, what were the requirements for you into bana mhlambe ukwazi into bana wamkele? It took me. It takes 3 years to complete a national diploma in fashion. The requirements are very simple. You must at least have APS of 20, be very good with English, and then most importantly, love fashion, have genuine interest, and then know how to sketch, be creative. And that's your specializer kanye kulonto leyo. And andikhalela ukwazi into bana, I mean, as you speak about fashion illustration, ingaba lo msebenzi wakho ngobani abantu ngathi, okay, these are my clients, these are the people that come to me for umsebenzi wami? Fashion designers. Okay. Fashion designers are my client. Fashion designers are my clientele, the people that I attract. Okay. Yes, so they come to me. Ndingakwazi mhlambe ukuza mna just for, let's say, before maybe ndiyise into yam kwi-fashion designer, just to get a rough sketch of what I want, unkhuphele yona before ndibe kanti ndinxibelelana ne-fashion Yes, design. that is possible. I can do that. Yes. Wow. So njengokuba usenza lo msebenzi wakho, what are your plans? I know that you look up to Kenneth Paul. Wena njengokamu ezithini izicwangciso zakho, ufuna uzikhulisa njani as a fashion designer, or rather a fashion illustrator? Uzibona uphi? Well, I am looking forward to exploring more and bettering my craft, and you know, hopefully in the near future, just like Kenneth Paul, I can work with publication companies as well, work with fashion brands, fashion designers, and maybe become an in-house artist as well. Wow, yeah. In-house artist, Kenneth. Yes. Yes, and I mean, for someone othi uyakhalela mhlambi yazibona into bana jonga ndinaso isakhono sokuba ndizobe, ungamcebisa uthini? Just go for it. You know, if you really love this, they say find something that you love and let it kill you. So just go for it. That's all I can say. Nabantu, because you said ufuna uba in-house artist, you want to collaborate with fashion brands. Yes. Like your future is bright, Mogel. Kubantu abathi jonga, I want to collaborate nale ntombazana. Kukhona into endifuna ukuyikhupha ndiyipheke naye, bakufumana phi? They can email me at skymahlangu@gmail.com. They can find me on Instagram at skymahlangu.arts, or they can just send an inbox on Facebook, which is Sky Mahlangu. Sky Mahlangu, yes. Inbox. I will. Please, ungabi ne-request apho ungaphendula I abantu. will. Nezinye izinto zifunyanwa kwi-inbox. That's true. Like this interview. Right? Yeah. So possibilities are endless. Thank you so much, Kamukhela, ngokuba usindwendwele. We wish you the very best kumsebenzi owenzayo, and enkosi kakhulu ngokuba usixhobise, because ngiqinisekile ababukeli bethu bebengazi into xa kuthiwa fashion illustration. Kodwa namhlanje uzile wasicacisela, and it being part of the work that you do. So sikunqonelela konke okuhle, siyabulela si-Ekhaya Jikelele. Thank you so much. Wancuma ngathi uzanipha imali intombi. Ayi. Mukeli we-Ekhaya Jikelele besincokola naye uKamukhelo esixela banzi ke ngomsebenzi awenzayo okuthiwa yi-fashion illustration. Nawe mbukeli ke ubangaba uhleli apho ekhaya unesakhono osenzayo, qiniseka into yokubana unxibelelana nabaqulunqi bethu apha enkqubeni. Ungazibona nawe ulapha kule desika. Kodwa ngoku masithi xa evenkileni ungaqoshi ubukele ekhaya.
Bukeli masiphinde sikwamkele kwakhona xa sihlabela mgama sijonga ezemidlalo. iKaizer Chiefs ikhombe umqeqeshi oyinhloko Molefintseki indlela. Ukanti kule minyaka edlulileyo iABC Motsepe League ivelise imidlalo ekumgangatho wangaphezulu nqwane singakulindela nangoku. Le league incedisile ukuvelisa izakhono zamaqela amaninzi. iMsinga United liqela elikwaZulu Natal nelidlalela iABC Motsepe League. Kwisizini edlulileyo eliqela lasinda ngokulambisa ukulenza ithuba kwiNFD. Ukwazi kabanzi ke ngeliqela nelibizwa amabhubezi sihleli naye ke usihlalo walo umkhokhiseni Mpanza. Mpanza masikubulise sikwamkele enkqubeni iEkhaya. Ngibingelele umsakazi ekhaya. Enkosi kakhulu ngovuka uthuhlale nathi. Ngiyabonga nalo. Enkosi, kwisizini edlulileyo iqela lakho liphoswe lithuba leNFD. Ungasicacisela ngale hambo uba ibinjani? Uhambo lwethu belunzima kakhulu kulesizini ephelile. Ngesizathu sisodwa sokuthi yabona siyiteam edlalela indawo zasemakhaya. Ekubeni esingena sponsors singena lokupha uhambo lwethu libenzima songenhlanhla usakwazi ukufika kuma playoffs ayisophuma kwi semi-final. Kwadlala kahle kakhulu. Ukuze nizde niyofika kweli banga nifike njani? Belunjani uhambo kwasekuqaleni? Belunzima, lunzima uhambo ngoba imidlalo yethu isuke ihlukene iprovince yonke osuke uhamba kwiprovince yonke isuke kudingeka imali zokuthi ukwazi ukuthi travel abadlali nokugcina abadlali ngaphakathi eClub House kuyabiza yonke lento. Kube nzimanyana kakhulu impela kodwa ngenhlanhla i-team yethu ivelelile ngoba sizesana abadlali cishe namhlanje abadlala ku-PSL. Kuthiwa kumdlalo kwe-Orbit College neMsinga United kwi-ABC Motsepe bekukho impithizelo kuvakala nezibhamu. Ingaba kuthintela kanjani oku kuya phambili komdlalo wenu? Lokho kwenzeka kwaba khona umsindo ngokungabekezeli kwabalandeli ngeinqumo ezayithatha ureferee kodwa ngokuqhuma kuyibhamu cishe kwangezona ibhamu zangempela ngoba kwamase kwenza noma usafa eselilungisa uda kwathatha ama security ayidubula kepha engadubula ngama life bullet ayi kwakwama sploder kuphela. Yabathinta njani abadlali esise? Baphazamiseka kakhulu abadlali ngoba evening ngisho emqondweni impela bona ukuthi kwathatha isikhashana ngoba ngathi bagcina eClub House kwaphela iviki lonke behleli bezama ukubalula ngokwengqondo. Eliqela lasekwa nini kodwa kwakwenze njani ukuze ni decide ba mani vule i-team? Kube nenkinga yokuthi eMsinga besingesena i-team ebedlala ku-ABC Motsepe League. Kwawukuthi i-team ebenginayo ebedlala ku-SAB kwaku-SAB ngalesa sikhathi kuma-regional league. So okuthema ngabuka ukuthi sesilambele ezemidlalo maphakathi nesifundazwe saKwaZulu Natal. Wagcina ngathola i-team eyayidayisa eMaritzburg ngathenga yona ngayibuya kwazoba uMsinga United ukuze kube namanje ke nyoba ikhona nje. Njengoba busowutshilo eqaleni into mana i-team le edlala emaphandleni noko apho kungekho facilities zingako. Ingaba mhlawumbe yeyiphi ezinye i-challenges enijongene nazo ngaphandle kwezo? Ama-challenges esibhekene nawo kakhulu kungathini kuyisimo sendawo esuke idlalela kuyona and nesimo ke somnotho esuke silokhuzi ngoba kuzogcina sekuphoqa ukuthi ngithathe imali yebhizinisi ukuthi kube yiyona engizama ukuxhasa ngayo eteamini. Ingaba mhlambi ikhona enye into eyenziwa luluntu lasekuhlaleni abantu mhlambi abafaka isandla bathi bayanixhasa nabo? Ayikunzima kabikho umuntu oqhamukayo. Usasebenzisa imali yebhizinisi njengoba sinenkampani esiyiranayo yonogada. Kodwa ke at least kuyasebenzeka nokho. Hayi siyazama kuyasebenzeka. Ungaphathi iqela kusindisa ipokotho zomuntu njengobusisho ba iyasinda noko apha epokothweni uthatha imali yebusiness. Zikhona mhlawumbe ezinye izinto zenzayo ukufundraiser ucela abantwini okanye uphumele ngaphandle uye kwezinye indawo ezingaphandle kwale ndawo ohlala kuyo? No, azikabikho esikayizama zazama ngaphakathi endaweni ehlala kuzona basithembise kungaqhubeki basithembe ngoba ngaphandle komfowethu yedwa nawo ke uthe mase yakuma playoffs khona umfowethu uthi umzindlovu unacishe nawo nenkampani onogada okuyena umuntu okwazi ukusilekelela kakhulu kwaze siya kuma playoffs. Abantu abafana nomasipala bona nikhe nibazame ne-department of izemidlalo? Umasipala ke waseMsinga uyena futhi umuntu abazama ukusifakela isandla futhi kakhulu ngoba cishe kwi-kids ye-for i-trainings siwathola ke umasipala yazizama ngawo kuyaqhubeka kufani.
Iqala liqala at what age ukuze bafikelele? Ngaba mhlawumbe nayo iprogram eqala abantwana bese bancinci bakhulise kulomdlalo? Sinabo abafana abancane aba under 12. Siphinde sibe nabafana aba under 19 bese kuzoba komsinga United. Ababoni mhlawumbe betyhafa kuba kungekho sponsorship okanye ubagcina njani benomdla? Yikho ukuthi bangene ephaketheni. Le phaketheni impela kimi. Ngoba uzobuka cishe isizini yonke uma uzobuka indleko zakhona cishe zidla millions. Indleko ze team ngonyaka. Hey kunzima. Iqalile ke isizini ngoku. Zithini plans zenu? Niceba ukuthini kule season? Nizodlala njani mhlawumbe? Asifuna ukubuyela kuma playoffs. Lokho akujiki. Sifuna sibuyele kuma playoffs. Okay, njengoba i-team ke iqhuba futhi isenza kahle, ufuna ukuba ilithini ikamva le-team kwaye nekamva labadlali bakho? Ungabathanda mhlambi ubabone beqhubeka besiya kwezinye i-team ezinkulu? Impela lokho ikona okukhona kusemqondweni wami kakhulu ukuthi uma ngabe ukuthi mhlawumbe sisabambezelekile ngabani i-team isifisa ukuthi iqhubeke. Kodwa abadlali bengabambezeleki ngoba eminyaka iyahamba yabo yebhola beqhubeka bethathwa kwamanye ama-team nje ukuthi kunabadlali nje sinabo abahambile cishe last season abaku-PSL namhlanje. Bathi ke xa bebuya bazokhuthaza abanye emakhaya. Hawu babuya kusuke kumnandi kakhulu. Ndiyathemba naba bancinci nabo baba nethemba xa bejonge aba badala baqonda hayi noko ikhona intshukumo apha lelali yethu. Kakhulu ngoba nama yemo ongafeke kwani before kungena i-training yale ma-team la team endala qala abafana abancane kusuke ligcwele ngeground. So uthetha ngendaba yebusiness. Uthatha imali ebusinessini ufake apha kwiqembu lakho lebhola. Yeyiphi le business? Ku-business enjani? Nenkampani yonogada. Nenkampani yonogada isejabula security. Isebenza pha ngasekuhlaleni. Isebenza khona ekuhlaleni isisabalale national ke manje. Iyakhula nayo. Iyakhula. Shothi isandla sakho sisikelelekile, izinto eziphathayo ziyaphambili. Impela. Kodwa ke sikufisela konke okuhle. Uqhubele kuye phambili neqembu lakho likhule, zonke izinto zakho ziyabe phambili. Nathi siyafuna ubabona abantwana bethuthuka bengena kwi-PSL kule minyaka izayo. Impela futhi lokho ngangijabulisa kakhulu mangasekwenzeke nokuthi umphakathi wakithi uphuma usupport ngayo yonke indlela ukuthi labantwana ngokusuke sibagcinile nje even nabazali babo ngoba labadlali sibagcinile kubona abasemsinga kuphela. Ini khona ngisho baphuma ko North West nakuphi cishe egcineni kosuku labantwana ngoba abazali babeke nathi nje ababe sesimeni sokuthi bagcineke nabo abazali basisupport. Naliqonga lelakho ungathanda ukuthini kubantu basemsinga abakubukeleyo ngoku ne-team yakho? Ndiyathemba babukela umabona kude bakujongile. Ungathanda ukuthini kubo? Ngiyafisa ngithini abantu basemsinga bazi ukuthi sikhona umsinga ungowabo singabasemsinga. Sicela ukuthi ngaso sonke isikhathi basisupport baphinde bayisupport i-team. Cishe nakulo season sokwenza kahle futhi. Thetha nazo ne-sponsorship mazize nemali. Ngiyacela nama-sponsors ukuthi asilekelele ukuba asithole indawo asicoshe intweni kepha basilekelele loyo onalokho angakwazi ukufaka isandla kukhona afike ezofaka isandla ukuze sikwazi ukuthi i-team iqhubeke iye phambili. Hayi sikufisela konke okuhle Bampanza. Siyabonga ngesikhathi sakho nokuthi uzohlala nathi apha ekhaya Jikelele. Ngiyabonga kakhulu. Enkosi. Loba ke mbukeli bengusihlalo weqela leMsinga United uMkhokhiseni Mpanza esichazela banzi ngeqela lakhe nendumasi yalo. Okwangoku masithi tsi xada evenkileni siyabuya kungekudala.
Wow, lo ke mbukelo ujongileyo ngumnyhadala obugcisa imbewu omiselwe ukukhwela eqongeni ukusuka ngomhla we-16 ukuya kwi-19 kule nyanga siya kuyo. Lo mnyhadala ke ongunyaka wesithoba kulo nyaka uthembisa ngokubonisa ngetalente yabadlali beqonga abasakhasayo. Uza kuvuleleka ke kuluntu ngokubanzi ngolwesine nangolwesihlanu ngentsimbi yesi-6. Ukanti ke sikrece uFezeka Shando ozasixelela banzi ngalo mnyhadala. Ukhona ke ulapha studio. Fezeka masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele. Sibulele ngokuba ube nathi namhlanje. Ngiyabonga ngokungimema. Thank you so much. Kubulela thina. Siyathanda into yobana usinabisele ngeMbewu Arts Festival. Yintoni kanye? So iMbewu Arts Festival is a platform for artists. I don't want to say Durban based, but we are in Durban. We are based in Durban. For them to come and showcase imisebenzi yabo that they've created, whether it's plays, whether it's dance, whether it's music, whether it's poetry. So it's that kind of a platform that gives artists that opportunity to display imisebenzi yabo. And it's great that you give a platform to also upcoming artists. Yeah. Ungathi mhlambe nibaxhasa njani ingakumbi utshilo into yobana awufuni ukuthi it's Durban based. Kodwa ke siyaqonda into yobana mhlambe kunabantu abasuka emaphandleni kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ungathi mhlambe nibaxhasa njani? So we give them indawo for free. We give them lighting. We give them stage management. So with regards to imali, we don't give literally imali because we don't have so much sponsors abasinikeza imali, but we try by all means to give them with the best spaces, the best lighting, the best sound. Wow. Yes, we try by all means to provide with that. Wow, from just watching the video, I can tell into okubana ngosuku lomnyhadala kuyobe kusindwe ngobethole. And we know that sele kuyiminyaka elithoba niqhuba nalo mnyhadala. And mhlambe uyazibuza umbukeli okanye umuntu ofuna abe kanti uyinxalenye nalo mnyhadala into yobana zintoni mhlambe ezahlukileyo enizawuthi nizenze kulona unyaka. Oh, this year we've seen a competition yama monologues, of which it's new. We've never done it before. So this year we are offering a monologue competition where people can send in their monologues and they will come on the day of the opening and perform their monologue. And then obviously we are going to have a winner on the closing. Yeah, so we've never done it before. So it's new. Is it still open? Yeah, it's still open. Please share the details because omnye mhlambe uthi ye ndiyayibukela lo mnyhadala okanye kudala ndiwujonga minyaka le qha ke ngoku xa kunesithuba esivelileyo of a competition. Please share the details. Yeah, they can send in ama monologues abo on info@magentapro.co.za, or they can just share ama monologues abo on our Facebook pages. In fact, on all our platforms, social platforms, we are at Imbewu Art Festival. Uprepare mhlambe umuntu engakanani kuba 2 minutes maximum. Yes, 2 minutes. Ndivile wathi ne winner izawina something into ithani? Yeah, we do have a prize for the winner. Yes, we do have a prize for the winner. Qha ngakayidizi nayidiza ngalamini. Yeah, ngalamini ke surprise ke sithi tsa. Okay, all right, iyavakala. Ingaba iminyhadala ebumile obuhlobo ungathi mhlambe iqaqambisa njani xa sijonge kwishishini lokuzonwabisa? Okay. Like Central yaqonda bana iminyhadala ebumila kunje, and I mean looking at our economy nangendlela eqhoqeke ngayo, but bringing such initiatives siyaqonda bana khona abantu abazawuhayarishwa from the gate, kunabantu abazi security. Ungathi mhlawumbe iqaqambisa kanjani? Kodwa ke ngaphambi kokuba uphendule lo mbuzo ndiyathanda mbukeli into yokubana sithi tsixatha pha evenkileni iqiniseka ugqusha lazi saqhubeka mbukeli nale ngxoxo, kodwa ke ikhona into efuna siyoyithenga pha evenkileni. Siyabuya ngongoku. Right, mbukeli Ekhaya Jikelele sasibukele kaloku sibabe ngasibini kaloku napha ababa pha kwi-SABC Plus sithi singayintoni kaloku ngaphandle kwenu. Saqhubeka kaloku mbukeli siqovula udaba olukhulu, udaba lweMbewu Festival, alumnyhadala ke lo mbukeli wobugcisa oqhubekayo pha kwiphondo laKwaZulu-Natal. Sinaye kaloku uFezeka njengoko mbukeli siyakuthembisa into yobana sabuya evenkileni. Fezeka, welcome back. Thank you. Thank you so much. Sisathetha wena Fezeka uba iminyhadala
minyhadala ebumila bunje ayinini kuphela abantu abaza nale minyhadala ebunje ababenefitayo ne-artists nanjalo kodwa singatsho into yokubana i-create also economic opportunities. Can you just elaborate on that? Okay, so firstly, I would like to thank, at least this year we've got support from NAC. So we would like to thank that very much because it has created more jobs than before. So we are hiring people from ticket sales, stage hands, ushers, you know, so cleaners and securities, you know. So it really going to create a lot of jobs. And because we are taking also like 10 productions and minimum 5, maximum 10. So you can imagine if one production comes with 10 people, that's 10 jobs per production. So if we're taking 10 productions, that's like 100 people, you know, when you say 10 times, you know, that's 100 people, so that's 100 jobs. Also, we are counting securities, we're counting ushers, we're counting. So we really appreciate the support that we've got from NAC. We really appreciate the support that we've got from Arts and Living Cultures, because they're also providing us with the venue. The venue comes with lighting, comes with sound. So we truly appreciate that support, and it really created jobs. And as for artists, because after COVID, like everything just fell off, you know. But yes, siyabonga kakhulu ngoxhaso esitholile this year. Ngivuke nazivuthulula and njengoba usitsho uthi uyabulela ngenxaso oko kuyangqina into yokubana intaka yakha ngoboya benye. Ayikho intaka ethi ndizimele geqe, kuyasetyenzisana ukuxhasana sibona le miphumela siyibonayo namhlanje. Ndiyahalela cause siyaqonda bana kuntsuku zatywala ngaphambi kokuba mhlambe usingathe lo mnyhadala. Ingabani how far with preparations? We are almost done with preparations. Yeah, we are almost done. We are just looking at workshops, manje, because also we provide workshops so that people know when they get into the theater what is expected of them to do. Yes, because sometimes as we provide for KZN as a whole. So sometimes abanyabantu basuka Ekhaya and they are not used to theater, so they need to know what lighting is. And they need to know the desk, what the stage managing is, so all those kind of things. So yeah. And I mean kubantu abathi jonga sifuna nathi sigaleleke phaya sibe phakathi insights sibandakanye nalomnyhadala inkcukacha sevetshe zithini. So from now manje sesivalile, but yeah, for next year they can still apply. We try by all means ukuthi sivule early during unyaka moqala siyavula ama applications. Yeah, on our Facebook we do post forms. They can get access to that on Imbiu Arts Festival. That's our Facebook page. That's where we literally post most of our things. Yeah, but on all our social platforms, it's Imbiu Arts Festival. Stream live man for Facebook. Yes, we are trying by all means to get there. Yeah. Fezeka masibulele ngexesha lakho kwaye mhle kakhulu umsebenzi wenzayo ingakumbi eqaqambiseni izakhono ezabantu esingathi into kubana baphuma emaphandleni kuba kunzima esingathi sithi it's a dim world for them to shine, but you are creating that shine. Siyabulela kakhulu angane nabantu abanixhasayo bangaqhubeka benixhasa nide kube kanti nifikelela nalapho nibhalele khona. Enkosi kakhulu. Thank you so much for having me. Thank you. Sibulela kakhulu. Right, mbukeli weEkhaya Jikelele lo besincokola naye nguye uFezeka Ntsandu esixela banzi kaloku mbukeli ngomnyhadala ozawusingathwa kungentsuku zatywala kodwa ngoku masithi nje qhwi sibhatale amatyala ungayi ndawo. Siyabuya usabukele iEkhaya Jikelele.
Makholi ngokubona kwami ingathi sesivula ifestival. Le minyhadala mingaka izolo ibinguBrenda Mtambo esixelela ngefestival neconcert yakhe ngoku imbewu zininzi man. Zininzi. Ikhona ke nenye ezawenzeka pha ekupheleni koDisemba iEkhaya Jikelele Festival. Eke masizenzele yethu. Ikhona esiyiphekayo ngoDisemba. Funeka ibe khona nayo. Sibabize bonke. Sibabize bonke intwenye. Hayi kuzaba mandi kodwa ndinethemba. And mna ndicebisa noba ingase singalala ngoku so that singozeli xa December. Umzuzu ufumanayo nje nqenqa ulale xa December ungozeli kwawena kodwa ke kuhle kakhulu part of the reason yeminyhadala kukuba iphucula kakhulu ezoqoqosho khona abantu abaqashayo from egate security guards into enhle leyo nophuhliso lolutsha abantu baninzi banezakhono ezahlukeneyo kodwa bahlele ezindlini so izinto ezinjena zibanhle ukuze bafikelele nabo ekubeni bazibone besemaqongeni nasemanqwanqweni yayiva ke ngoku mabarhabule ke sithi qhwi evenkileni sibarhabulise nje ivenkile mhlambe baye kumnyhadala kancinci niphinde nibuye kuba kaloku sesizayisonga eyanamhlanje.